Ssalamu ɛlikum a ddrari. Mliḥ cima? Amu teǧǧim? Hati Bufeckar, ha twarim. Ur xejjin wa ṭṭabiɛa, neɣ ur zi tudrin, neɣ ur zi deg ubiṭun, zemnay. Ur xejjin cun hina rbiɛ, qa mi ǧǧin kna rbiɛ di. Mari mi ǧǧa rbiɛ, aqc mi ǧǧa. Taqad ṭarut n Arif. Mazid tneffes. Salam, bref. Mliḥ cima. Bref, bref. Azul ula nna, azul a tayyawt n Ɛebdelkrim. Aqc mi yewqa uqaṭas da. Yejjeb ula tayin, ha. Aqc ssumi bennan di, zemnay. Aqc imɣarin. Aqc ddrari, ha. Mi ara tga ijj n ijj d imezyan. Dan n Sidi Ɛabid, jjiht n Sidi Ɛabid. La, maci Sidi Ɛabid, tudrin Malik. Lmuyiqa mi ǧǧa jjiht-in di. Caqa jjiht n Sidi Ɛabid. Partie, wa. Snji Xawla, la Xawla qayta waddi. Wa snji Xawla. Yeḥfeḍ Ṛebbi Zzefzafi. Taḥiyya i Zzefzafi. Allah yeṭleq ssraḥ uma-k. Ad d-nṣubb a xuya Tawfiq. Ana kan plan, ana traja nmun wa, nmun. Qsaḥ tmun, a xuya Lutfi, qsaḥ tmun, qsaḥ. Cci qa ntraja, ruḥ ntraja nmun. Cci qa kca afus-nneɣ i kulci. Hada ddrari ɛad kcen afus-nsen bac ad imun x ijj n lfikra wa. Lmuhim, dha, maci partie da a ddrari. Aqc xir n tfari, ad t-yeḥfeḍ Ṛebbi. Ssneɣ ccaḍ ddur, ack mi tgedden g lqahwa, mi tgedden g taddart, ɣa neccat, negga, ɣa iḍan, ha. Ɣa iḍan, negga zzak, ṭunubil, ha. Aqc mi negga, wa, negga ɣezza. Azux iɣraren, jnan azux iɣraren. Maci partie da n ddrari, sukit ayan dinna. Ddrari. Tajriba i uẓru-ya, wa tiqa yedda uẓru-ya, zem ckel, uẓru-ya ckel. Ad yettseqsiq. Wa yettseqsiq, tseqsiq. Ya, ḍreb ḥeqq lɣurba, xuya Lutfi. Jarreb xtra nca, xuya Lutfi, ra jarreb. Tnamira qaydin, billah. Ara tura jjbula am jjent. Tsemḥ cegg manaya. Zemnay. Xaw, nɣer leɛqel, xuya Lutfi. In ca Allah, ɛad nmun s kulci, ɛad nmun, caqi mtأكد, nmun, nkuca war-nneɣ. Kun ɛla yaqin, ddrari, wallah, ma tessaɛd anam ya, wallah, ḥama fhmt. Xaṣṣna min qa. Xaṣṣa waṣel yaqin Ṛebbi lɛalamin. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatu Llah wa barakatuh. Ad neg live, nessiwel ssaya, nessiwel zidda. Zidda. Fuct. La kontra yetfut. Taḥiyati xuya Fahim. Xaṣṣa xuya Lutfi, Lutfi, xaṣṣa wagi kemma, cqa d uma-k. Naṣer d uma. Aqt g lḥebs, ḥmi ǧǧan-c g lḥebs. Xuya Tawfiq. Fehmi tamya. Tamam? Aqna nkessir, ntraja, lɛalla wa ɛasa nmun. Puki mara nmun ɣa ntiri lquwwa, mara nmun cuntu ɣa ntiri lquwwa. Aqim temxabaḍ dawa. Wis tejriba qa zri 84, 96, iɛedda kisam. Ma ɣa puki ur nkessi ci biɛin liɛtibar laxṭa-nneɣ, fhem zay? Nkessi ci, yaɛni, nqari taqemmum, walakin g lfiɛl ur nteg ci. Puki ma naqt deg ufus-nneɣ necnin. Mara nmun, nmun necnin. Mara nxeyyeq, nxeyyeq necnin. Mara mṣuḍa, mṣuḍa necnin. Fhemt? Li'anna ur da ḥedd nneɣni qa daɣ necni. Tamam, yeɛni, yinni da iqqimen g Lḥusima, d yinni iriḥen Urupa qa d necni. Tamam? U lxaṭa iwqeɛ jar-aneɣ, di lxaṭa-nni iwqɛen, ma s-qqaren, lmuckil-nni iwqɛen g tarwa n Yeɛqub, iwqeɛ winni iwqɛen da g Arif. Tamam? Ḥasad jar-asen, iwqeɛ lḥesd jar-asen, amya, bidun, tsemma, maci gint nitni, parce que ɛyan-aneɣ nitni, ɛyan-aneɣ tawriqt cḥal zeggami, fhemt? Cḥal zeggami ɛyan tawriqt tayint, yeɛni, necni ruxan min teggeɣ tḥawleɣ ma amkan acku msfaqeɣ s min ssneɣ, fhemt? Kenni ɛawed ad tinim min tessnem, g lḥaqiqa, yeɛni, ur ntigguz ci zi lḥeqq, mara nekka naseq g lḥeqq, ad naweḍ, ad naweḍ, fhemt? Mara d ṣṣeḥ, ɣar-k aytma-k g lḥebs, d ṣṣeḥ teqqaḍt, ixeṣṣ ci tmun, ɣar-k tiri lqabiliya cek, ad tqebred laxar, ad tqebred. Am uxiǧǧa, acku mara tamaned, neɣ timined, neɣ ɣar-k ci lmasail nneɣni, ǧbu ccer. Walakin di ci ḥaja tesmun-aneɣ necni. Ax tesmun, hiya tamurt-a, ta. Ta. Ta ax ismun necni, parce que ɣa nɛic, illa g tmurt-a. Da ɣa nɛic. U mara cek tgid lmuckil da, necc giɣ lmuckil da, nemneɣ nijcan g lḥerb lahliya, mi ɣa narbeḥ? Mi ɣa narbeḥ? Qa amgar tirbeḥ, wenni tirbeḥ Ṛebbi lɛalamin, fhemt? U ci min nazzu, ci nazzu narbeḥ mara. Waḥdek, dak lananiya, ci nǧbu ananiyin, ci nazzu narbeḥ mara, bac narbeḥ mara xeṣṣ a nmun, u bac a nmun xeṣṣ a neqbel awawya, bac a neqbel awawya xeṣṣ a nerẓem urawen-nneɣ i wawya s kulci. Bra tnawi, bra ayi ḥaja. Ta ssiyasa n lmexzen, wa ya fay. Fhemt? U ci qa contre lmexzen. Ci qa contre lmexzen, zeg mi ǧǧiɣ indi yesneqs nnay. Fhemt? Walakin d ṣṣeḥ, waxxa da tini ci, waxxa da tegged ci, ma ḥedd ɛḍak aytma-k g lḥebs, ur tiri ci mliḥ. D ṣṣeḥ, ma tiri mliḥ. Fhemt? Aqc ddrari xubini. Muḥend, taḥiyati. Kay. Yalla, cerrab. Ṣafi, tuḥrir. Ay uḥrir. Ddrari n Sidi Ɛabid. Kksen lleɛbat. Yak? Taḥiyati. Taḥiyati, jemɛen-d iɣraren, ma? Jemɛen-d iɣraren? لا والو، لا، جمع mitan. Yak? Tkecmemt waḥdkum a criminel. Ya mi tɣiba mitan iṣewwan. Ha? Wallah, tibbi tekkes lleɛbat. Ɣas min d-ikkes. Peligroso, peligroso. Aqani Muḥend Yawen ggwan. Acku yeḥfeḍ Ṛebbi. Aqc ma yeǧǧa Muḥend Yawen, aqani g jbulat. Wallah meẓyan, tekksen lleɛbat. Ṭṭfen Sidi Ɛabid. Cariɛ, cariɛ, ṣḥab? Cariɛ, wass-a, aqc tixedma i mamita. Muhim, dali, aqc tixedma i mamita. Cariɛ. Aq din ddrari nneɣ, aqc Muḥend Yawen. Zeɛma nnufan i Muḥend Yawen. G jbel. G jbel a ddrari, g jbel. Waxxa Muḥemmed. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi. Fekka qbel acḥal, a mɛellem. Yeḥfeḍ discount Deepak. Ddrari, mana ya, wanc xaṣṣa kwa brati ddrari, yinni g lḥebs, yinni ma s-nqan cnina qan ɣda. Ur tiggzet ci, ur tiggzet ci, waxxa ma ginakum, aqan ɣda d ṣṣeḥ, u meqqar swur, swur. Acqa Allah ma taggzu, acqa lmawt ax tɣay kif kif. Tusid ɣir ḥɣat ɣay kif kif. Fhemt? Walakin ci nazzu d ṣṣeḥ a nmun. U bac ad tmuned rẓem wa. Wa, Belɛid ad ixdem g lmenṭiq. Amma wa, ad ixdem g idawmat. Nxeṣṣa wawya s kulci ḍnu. Amma d waci lḥal nneɣ a ddrari. Acqa qqar min twari. Kenni ɣas kif min twari, fhemt? Ajbulat min dak taṣefḥant, deg fisika, twari, deg wat, tga diḍan, tga diḍan. Tḥejji buṣala, d tga ajbulat, tḥejji buṣala. Ac yeḥfeḍ Ṛebbi, xuya Luṭfi, ac yeḥfeḍ Ṛebbi, taḥiyati. Acqa ssawaleɣ s wawal, bac ur s-qqar ci qecda waḥdek, niqa uma kaqet g lḥebs, necni da neǧǧi ci, mana yak si zriɛ qrin, necni aqan ɣda, necni nazzu nsmun awar. Zgum ila neǧǧi xaṣṣna da, qa cen mɛaca wawya forti. Zgum ila neǧǧi, ɣa nc mɛa, a nmun, a nmun. A nsmun s awar. Zɛma, qma yesher, iqseḥ, mara dakum daɣ nnant, mara yesher, mara nerẓem urawen i wawaya. Kurij, Ṛebbi ur xiq bu ci bnadem u ɣas bu ddawr. Qad tged g lɛaqel-ik annahu da ci bnadem g ddunya u ɣas bu ddawr. Kulci ɣas ddawr. Walakin cek mara tged lḥukm xiq laxarin, ur ntiweḍ ɣa walu. Parce que tged lmuckila g laxar, cek ur tessin ci. U min meɛna laxar, nnec, ccek, d win. Fhemt? Necc qa d awmaten mɛaca, da nti neɛya mara, nɛic mara, kulci ngi-t mara. Dagi barrio, aqc ṭawan barrio, ṭawan Ḥusima kulci. Fhemt? Wala bu lḥal illa nmun. Nmun, hiya ur ad yarẓem i kulci, necc qa reẓmeɣ ur-inu s wur-inu i kulci. Bidun ɛad, ɣay bu ci n ḥazaziyat g leɛqel, ɣari lplan-inu, ggwaɣ dak cway cway, necc reẓmeɣ ur i kulci. Walakin a ddrari, amuni i ɣa t-irebḥen. Amuni, amuni. Wa mani yaq musikat taqdimt, jin da rejdud-nneɣ, jin da musikat, jin da nnujum-nneɣ, nnan-ak amuni. Tamurt d yemma-tneɣ, ɣakum ad tzenzem. Wa d lɛahd. Wanc qa iga lɛahd ag Ṛebbi, wa lɛahd ag ḥedd. Lɛahd ag Allah, ssalam, aqan akikum ta la finale. Fhemt? Wa manaya, muhim, ddrari, qa manaya zuz siwel ci ḥaja, manaya, parce que necc ur ǧǧiɣ ci mliḥ, mi twariɣ ibdan g lḥebs. Ur ǧǧiɣ ci mliḥ, d ṣṣeḥ. Mi ɣa kad mi ma naqes lmadaq, fhemt? Mi naqes lmadaq. Necc nazzu a nmun, U zegreɣ qa annahu neccin Irifiyen qa ǧi gu d imeẓyanen i neǧǧa, qa neccin ɣarneɣ da Qbayel, ɣarneɣ da Dzayer, ɣarneɣ da Libya, ɣarneɣ da kulci, d Imaziɣen, ṭawan tmurt dict. Fa fekkart annahu neǧǧi ci weḥd-nneɣ Irifiyen wa, fehmem? Ba azul lquwwa, a nazzu aytmatneɣ. Xuk xuk, ولا يغرك صاحبك زبارة. Bimmeɛna, wa d aglinzi, niɣ d afransis, niɣ d aspanyu, kulci yazzu lmeṣlaḥa-ines. Amma neccin mra lmeṣlaḥa-nneɣ, tawan tmurt. Yat iɛicen deg Lmeɣrib, yat iɛicen deg Dzayer, a nesmun s lkalima, a nmun neccin d imezgura, a nesmun s Lmeɣrib, a nesmun s Dzayer, niri f ujdij, d aqemmum d ij. Qa manaya yeshel, iqseḥ mara teṭṭfem daɣen tagi ixef-nwen, fehmem? Taqa lḥaqiqa lwujud, ddunya dags lḥeqq lmuṭlaq, dags lmuṭlaq. Iǧǧa nnisbiya g l'acya, walakin din lmuṭlaq. Ur tettu ca annahu din lmuṭlaq. Annahu lḥeqq netta ɣa irebḥen, abrid n Ṛebbi netta ɣa irebḥen, ci nneɣni qa mxawaḍ wa. U abrid n Ṛebbi qa ssalam d lḥeqq. A netbeɛ lḥeqq bac a naweḍ ssalam. Wa bu ci lḥal nneɣni. Ṛebbi qa ǧi kini ra tẓaǧ, mara tẓuǧ qa tẓaǧ d ixef-inek, mara tẓummi tẓummi d ixef-inek, mara tgid ci ḥaja tgid d ixef-inek, mara teɛṣi teɛṣi d ixef-inek. Amma nec, ula yeḍḍari, ula yenfeɛ s liman-inek. Fehmem? Nec qa rezzuɣ aytma, ma yeǧǧa, ula ḥedd. Qa nazzu d ṣṣeḥ, ur ǧi kunṭ qa tamyaw, azzu, ma yeǧǧa ḥedd ad yefhem, ad yefhem plan-i ɣarneɣ, walakin ssawal g lɛuqul i itfekkar ma bɛid, itfekkar s lbuɛd n nnaḍar, ur ǧi bu itfekkar din waha, din waha, qa din waha ur ǧi ci. A nmun s lbuɛd, lfikra, kulci wi deg Urupa, ɣas awar-ines. Ad s-nekc lqima i ay bnadem deg Urupa ad yessiwel. Ad yessiwel s min itwara netta. Fehmem? U ɣasen lweqt, ɣasen nhar 28, ɣasen ijj lḥal. Muns, muns. Ḥawlet ma amkan ackum tesmun lfikra. Lfikra ackum ismun huwa d Arif. Tamurt n Arif, neccin qa nɣ nesqa ci, ci nṣebba wa, wallahi ma nesqa. Nṣebba. Da nẓami ɣayen, puki rmexzen ijebbed, neccin njebbed akis. Ɛad ur yeḥkim ḥedd. Yini ǧǧan l'asasiyin ur ɣasen yeḥkim ci, tzuɣa ger lweqt. Neccin akis nzuɣa ger lweqt. Qa ma xasrin, ma xasrin walu. Qa ma qqimen Ɣezza wa, la. Awar ɛad tessiwel g bnadem, ur tessawal ci g bnadem, ur tessin ci, ur ǧi bu ccɣel-inek, ur tessawal ci qaɛ. Belleɛ, belleɛ. Ej bnadem ta k-issemsagan, ha k-issemsagan, kec ṛṛay-inek bnadem min dak inna. Wa d abrid lḥaqiqi. Cɣel zeɛma qqimen kul ij waḥdes, kul ij ma ijebbed, kul. Ta fama lhemm-nneɣ d ij. Ma yeɛni g usṭun-inek, g usṭun-nec, kif kif. Min tazzu, ad tecced, ad teswed, ad tɛiced, ad tferḥed. Min yazzu, min yazzu ay insan g lwujud. Ij s tglinzit, ij s tefransist, ij s tlimant. Lakin kul ij nefs liḥsas, ولخلقناكم من نفس واحدة. Nefs uguṣṭu. Fa aguṣṭu, ya imma ad neḥsed awawya, lla qa win ḥsen zi win, win ḥsen zi win, ya nmun. Mumin ǧi ci n artistat nessiri. Neccin ṭawan artistat, nessiri artistat-nneɣ. Urupa, g Lmeɣrib, ad neɛqbet ɣer tmurt-nneɣ, ad neɛqbet ɣer ttarix-nneɣ, ad neɛqbet ɣer wujud-nneɣ, d ṣṣeḥ. Bac ad naf ixef-nneɣ. Qa ur ntaf ixef-nneɣ la g lkutub, wala g ay lḥaǧa. Wallahi, ma tafed ixef-inek illa g tmurt-inek. Tagi tgi leɛqel-inek, u min ma teǧǧi g lɛalam, waxxa d uḍu nnujumiya. Ameggar ur teqqim tamurt-inek, am yeǧǧa lmeɛna. Wa d lḥaqiqa. Ɣa qa neksa ddura ɣer Jbulat, netta n Ɣezza, yaqc tfuyt turi, ha, xemreɣ ssabit, ha. Yaqc tfuyt, yaqc tfuyt. Twaḍḍa taziri, azegnu, yaqc taziri aqt da. Taqa tfuyt, fehmem? Kulci bayen, kulci bayen, yeɛni, kulci da ddrari. Kulci da. Fus, fus, g wur-inek, yeɛni, ccek g lɛahd ag Ṛebbi, fehmem? Lɛahd-inek, git ag Ṛebbi lɛalamin, العهد لله، البيعة لله. Lbayɛa i Ṛebbi, i Ṛebbi nec aqa-yi ag lḥeqq. Ma yemma d hada aqa-yi akis. Aqc mi qqan lɛahd ag Ṛebbi lɛalamin. Git ccek waḥdek, ag ixef-inek. Qqim ag ixef-inek git. Amu ɣas giɣ, amu ɣas giɣ, kulci yewweḍ ɣer ci n ḥaǧa. Fehmem? Fa yini ǧǧan g lḥebs, ur tgget bu l'acxaṣ, lmexzen yazzu akini qa yina wa yeǧǧa d iɛeffan. Akini qa yina g Ɛukaca, d yina d iɛeffan, yina iḍrem-iten wa. Kulci aqan g lḥebs, kulci meḍlumin, ula bu ci jjen. Min ɣa necni g baryu, yeɛni min lxaṭa iwqɛen jar-aneɣ, wenni jar-aneɣ. Ur ǧi bu ccɣel g l'axira d yarqem min iwqɛen. Walakin jar-aneɣ ad t-neɛder. Bac wenni g lḥebs ad yeṭma'en, bac wenni umi yekcen 5 snin, 6 snin, ad yataḥ ci ḥaǧa, qa ur ǧi ci mliḥ, itwala 6 snin, ccɛeb yesqa. Qsiḥ, qsiḥ, ccuɛur iqsiḥ. Nec nazzu anfaqt ag wayawya. Nec qa ticcaɣ d ṣṣeḥ. Nec ur ǧǧiɣ ad ifekken zzag-sen illa lmewt. Mara mmuteɣ, bṣaḥt. Ma ḥedd ɛedda, wallahi, ma d ksin lḥeqq-nneɣ. Ag tasmuxt-sen. Qa wa ḥirak n Ṛebbi lɛalamin muqeddas. Nhar mara neǧǧa g umezgaru, nerbeḥ necnin. Nhar mi yurbeḥ lḥirak g umezgaru, yuga mliḥ, win iqqaren-as نصر من عند الله. Bla ma ad iṣedq ci ijjen-nni. نصر من عند الله. Wa nhar mara neǧǧa g bezzaf, ur nqdi walu. Ur nqdi walu, nhar mi d-yusan jemɛen ddrari. Baɣa puki ur t-ngi ci lillah, ad t-neg lillah, puki lqewwa n Ṛebbi, وما النصر إلا من عند الله، وإن ينصركم الله فلا غالب لكم. إن ينصركم الله, u g lɛada g win i c-ixelqen. Nec qa d bnadem, mamec, mara twariḍ ɣa lplan igga mliḥ, awa akit ugar. Mara twariḍ ɣa lplan igga mliḥ, akit ugar. Ta d ṭṭariqa mi zi ɣa nugar. Fehmem? Ur teggzi ḥedd, ilaq kulci mi d-twarid ddewla, kada, kulci lmu'assasat wa. D lxyar ibawen. Fehmem? Necc qa teḥtaram ay ḥaja, teḥtaram qanun, teḥtaram-t, walakin qa txayel ci ḥaja, qa lwazir, qa lmes'ul, tamaziɣt ixwan wa, u dinni lmes'ul ni ssabit, dinni Ṛebbi ssegwa ssabit, akis nugan tečča tarrat ayna. Ina qa tečča tarrat, d iceffan, d mafyat, tesneɣ-ten jjij, u teǧǧim ɣa da ikkanṭan. Tbellɛem aqemmum min ajl Arif, u teǧǧim tbellɛem aqemmum laḥqac nekk dickum. Wallah ma xeṣṣ tigdem ra s ssnaḥ-nkum, wala s ay ḥaja. Cin ssnaḥ-nneɣ d aqemmum, d lkamira, ɛad ci nneɣni, mara tazem tkenniw. Fehmet? إن حق القول. وحق القول qa mecḥal zeg mi garfan 20 فبراير. حق عليكم القول. Uma kin ṣabrin, لعل وعسى a naf daykum ci bnadem d aṣebḥan. Assirem ɣzen. Xas dikum skara ikara, ssnem ma hadi mudda, u kenniw tessnem ma ktar zi ccɛeb-inu. Tessnem ma mliḥ. Annahu necc tɛana bu tmaziɣt ixwan. Seg wami ǧǧiɣ mi teggeɣ qqaɣt. U mi qqaɣ teggeɣ-t. Ama rik qqaɣ cwiya cwiya zad bḥal guni da ixerqen. Ci nneɣni, rxwa, xba, tma rxawi wa, rxawi. Necni qa nessawar. Ɛawed ij ḥaja zaɣ ssiwra ijmaɛ tqayn ssabis. Ij ssiyid ikteb vidéo zi Facebook, iraḥ iteg YouTube. Ayuma, ayuma. Necc YouTube ssneɣ-as. Walakin YouTube, u izemma ad ifhem ij bnadem, ij n vidéo tenḍa-as deg YouTube, ad ifarrej bnadem. Mi ɣa ifhem bnadem, nniɣ-as ij n YouTube. Fehmet? Qa cgiɣ Facebook bac ad teqqim ij wawar, wa ad iqqim ij n kalimat, ǧwa bezzaf n kalimat. Fehmet? U ksibu vidéo, nhar zuɣ gan YouTube ad ggeɣ nnit. Fehmet? Ferḥ lwalidin, cqa message ticextiwin i yessin vidéo-inu ɣer YouTube. Safu vidéo-inu ɣer YouTube. Necc tabrat ticexti irifiyen. Cmi jiyat azzuɣ ad kecɣ waɛraben, tafsiɣ s lɛarabi ad adfeɣ ɣer YouTube. La, walakin azzuɣ ad kecɣ irifiyen timezgura, baqi fhem tmatin u nha fehmen annahu di mucin ṭṭariqa min ɣir an nweḥḥed lkalima-nneɣ, u di mucin ṭṭariqa-nneɣ. Fehmet? Mjit nga g umezgaru g lḥarakat g mliḥ. Iwqeɛ lxaṭa, ɛadi, ɛadi. Iwqeɛ lxaṭa. Min din. Ama tcamma iwqeɛ penalty, iwqeɛ lawraq. Ur tǧib lmuckil. Yeɛni, akken mukcij lḥaǧ. Takin ksid zzagi, Allah min mak nnaṣiḥa. Mara teggem lacxaṣ d symbole, ccexṣ d symbole annahu netta ɣa ifekken ssabis, ur ntfekki ci. Symbole-nneɣ d Ṛebbi lɛalamin, d min d-iwwa ṛṛasul-ines. U min d-iwwa ṛṛasul-ines d lḥeqq, d ssalam, القسط بين والعدل بين الناس. D mana i d-iwwi. Min ɣa d ayen i waɛrab, min ɣa d ayen i umirikan, min ɣa d ayen i ufransis, min ɣa d ayen i ttejdid, min ɣa d ayen i ttenwiriyin. Ur teǧǧim ɣa d kkanṭa. Cci qa nessen min iǧǧan. Fuyt qa d fuyt, ajenna qa d ajenna, rebḥa qa d rebḥa, ur ibedder walu. Ibedder-aneɣ iɛqel rawa, laḥqac neccin izam mxaweḍ. Ur din walu, qa qec tfuyt. Tin ira ẓarɣ g 1990, 1992, tin tfuyt ixef-ines. Fehmet? U lmakla qa d tinni, tteffaḥ qa d wanni, walakin lhuṣṭu ipader. Lhuṣṭu n jjennet ipader. Spadren-aɣ-t waɛrab, ḥesden-aɣ umkan awa. Azzuɣ tawin selfen. Sbelli kayen, neccin qa nazzu cax teksim. Wayen tin d arezq iqcan Ṛebbi necnin, zzaɣ tawin isem bezzezma. Wallah ma teddih. Ur di plan li bɣiti. Ana mazal ḥay. Wallah ma nmut. Zzayt nqem g 2014. Ur tmettiɣ ci. Yal, zzayt nḍam g Urupa g 2015. Ur triḥeɣ ci. Ad qqimeɣ da hna ɣa nbat. Ad bat hna ɣa nbat. Ta neddi ḥeqqi. U ɛad ila jat li deg Ustralya, mara deg Ustralya, gaɛ deg Urupa. Tranquille. Ana ɣa Sswid, ana ḥa. Muhim, cci qa nazzu rḥeqq. Necc qa ssawreɣ gi yetma gi Facebook. Ɣa ilin 5000 waḥed, 4000 waḥed, teccakum belkalima. Ma ad nesmunet awar. Kkes leḥsed zeg wur-inek, kkes lɣira zeg wur-inek, kkes lmiǧan, lɣira gi tmuatin-ik. Dayman lɣira kec tmuat. Tanni gi stehǧen, tanni d yemma-k, stehǧen lɣira, stehǧen lḥaqiqa. Tamuatin-ik. Mara gi tamuatin, tamuatin-ik ak tessiwel. أوحى ربك إلى الأرض. Ha? Ak tessiwel tamuatin-ik, ak tessiwel g lɛaql-inek, g lɛaql اللاواعي. Qa wa lkain ḥay, qa wa lkain ḥay. Kulci lkain ḥay. Fehmet? Kulci ɛaqil. إذ قلنا للأرض والسماوات أتينا طوعا فأتينا طائعين. Itunsi, gin lixtiyar, ma gmu lixtiyar السماوات والأرض. Gin lixtiyar a yuma. Nenna-s ya Ṛebbi, qa nusi ṭa'iɛin. Ur d-nusi wac s lefhamt-nneɣ. Ṭa'iɛin. U xelli nenna-s ya Ṛebbi, usiḍ-ak طائع بقلب سليم. Wa zzuɣ bu kada wala kada. Nhar zzayt kuc cna rzeq, tec zzayt cek. Wac twariɣ caq ceg ujenna, kfa ɣa mi twariɣ ɣa mi ssiṭṭawin-inu. Ta lḥaqiqa. Ay iwdan. Ay iwdan faqet. Ɣzat min tuqan g lɛalam. Qa din nihayat lɛalam. Din axir zzaman tiɛicit. Din Ṛebbi lɛalamin iqqa lḥaqiqa. والله لا يستحي من الحق. Ak d-ig vidéo, ak d-issirx tkeṭṭuft, ak d-yini ay ḥaǧ bac ad tfehmed. Ɣa bac ad tfehmed wa, buk Ṛebbi wadud. Yazzi-yak lxir. وما يفعل ربي بعذابكم. Ma d azzum lɛadab, iwqeɛ zzinzal, qa d ṛṛeḥmet, iwqeɛ lɛaṣifa, d ṛṛeḥmet. Wa d lɣaḍab n Ṛebbi, iqqar-akum ma iwdan, ɛedlet ixef-nkum ad trebḥem. Qa rejdud-nkum, nhar mi k-id-ɛedlen ssabis, kci-asen lqewwa. Qa jeddik ira ɣas 10 iqatasen, iɣeṭṭer 10 iwdan. Mu ɣas-ideg, mu ɣas-ideg. Ɛla Allah. Deb, deb, deb. Yasru sakkaw. Aqcmi qqen وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ckeṛ Allah wa, ejj, qa lḥeqq aqsaɣ-ak. Qa ccin ṭawan tmuat. Ur ḥeqqeq ṣaɣan ɣa neccni ad awan tmurt. Ur yeǧǧi ḥedd nneɣni. Win yekkasen Zabara ɛad ur yefhim lqissa. Win yeddun Zabara ɛad ur yefhim lqissa. Hada tamurt-inu, gas mu texsed. Adrari wellah ḥetta asen-ttaxem. Kan ɣa kidkum ḥetta la finale. Uxti, ur ḥsat nṣubeɣ zi lḥebs, bu ki ccin ɛya s Arbaṭ. Knu d ɛyan bu s Arbaṭ, gi Ddar Lbiḍa, d Arbaṭ. Ccin ɛya rit. Aya sebɛa ḥajara. Aya combat. Ngarra gi jjbulat. Dag neɣ d Rabiɛa druk ngarra. Fehmet, d awan ɛiṣaba. Ccin g lḥarb ɛiṣabat, walakin axlaqiya. Ur ksent bu lɣadr, ur ksent bu ma, waxxa laɛda nneɣ kennaw, ur nazzu ca g ddem, ur ki ddem tgen ccmayt. Walakin qa mara tazzum, ddem-nkum ɣa yewḍan, ur ǧi bu ddem-nneɣ ɣa yewḍan twara-ya. Ddem-nkum ɣa yewḍan, wagi d taddart-nkum, ur ǧi bu wagi d taddart-inu. Fehmet, si Ddar Lbiḍa, si Arbaṭ, u s dak lmes'ulin, a ssi lmes'ul. Had lmerra, ddem ɣa ykun f ddar dyalek, maci f ddar dyalna. Fhemti? Laḥqac ɛeyyiqtu bezzaf. U ma bɣac tḥecmu. U ma baɣyinc tḥecmu. Service ṭṭriq, qal ac ɣa ydir rwafa. Faites attention. Ra wellah ma kanlaɛbu. Faites attention. Ra kanhder mɛakum bilmeɛqul. Ra Rrif, ra maci ana bwaḥdi lli kayen. Ana yallah kanhder. Haya lli kayen. Haya min d-iggwan. Qa kun ssem bu yargazen ma yeǧǧan. Cqa ssneɣ ma yeǧǧan. Fuk Ibrahim Nabbi. Fehmet a rmexzen. Ra qa xseɣ tɛeṣṣibeɣ, ruḥ, ruḥ bada ya rmexzen, ruḥ. Cta ṭṭabiɛa aḥsen. Ṭṭabiɛa a drari, ṭṭabiɛa, ad nfekkat bac ad tili teckeḍ rrabiɛ, ad yetfaṣel rrabiɛ, ad nmerket kulci nawi rrabiɛ. Fehmet? Bac ad nmerket, ad nejjed iḥenjan, ad nejjed iyagazen, ixṣa ad nili neccin d iyagazen bac ad nejjed iḥenjan d agazen. Fehmet? Ta lmuɛadala di Lqur'an. مخلقة غير مخلقة. Ya tiri lmuxellaqa, ya tiri ɣayr lmuxellaqa. U bac ad tejjed agaz, tiri cek d agaz. Fehmet? Sser, ira cek d agaz, gad ijjen nɛawed. Photocopie, 10, 20, ad ṭṭfen 10 snin, ad ffɣen ɣer lǧic. Yewjed ikkes. Automatique ixeddem. Ɣa zriɣ ay Muḥend yemsaka kksen dagi, jebreɣ ɣa zriɣ d imeẓyanen, kukkuḥen, kksen uzran, teggen mamita, u teggen bu lijram. Zriɣ, senteḍ iḥmuc d ameẓyan, innak teggeɣ mamita. Acu ntɛeddi bu xiwdan, acu ntɛeddi bu xipubriz. Sadi sɛedna jbel merḥba bi. Fehmet? Walakin, faites attention, lmexzen, wellah ma kanlaɛbu f had lmerra hadi. Ra ṣberna ɛlikum bezzaf, ṣberna f 2000, u ṣberna f 2002, u ṣberna f 2004, u ṣberna f 2005, u 2007, 2008, 2010, 2011, 2011. Temma ɛeṣṣebtu kulci, ɛeṣṣebtu kulci f 2011. Tqetlem ntuma Jawad, tqetlem Jawad, tqetlem ddrari. Allah ya weddi, rrijal axir zzaman. Nwerri lyemmak sserbis. Ana xarej, xarej. Wallah ḥetta nexrej ɛendkum. Wallah fin ma kayen. Ma kanxaf min ḥedd. Kanxaf min Allah buḥdu. La ilaha illa Allah Muḥemmadun huwa lplan. Ḥna d Imuḥendiwen. Ḥna d Imuḥendiwen, fekka-kem ma cḥal. Nnakum-t-id cḥal zeg umi 2014 ur tettiqemc. Lmuhim a ddrari, ur ḥezznet ci a ddrari, ur ḥezznet ci. Ur d-gget bu lyas g wur-nkum. Lḥuzn-nni, ayya, u kada. Maɛlic, maɛlic. Yewqeɛ min iweqɛen, nɛedden xaneɣ gi 58, nɛedden xaneɣ gi 84, nɛedden xaneɣ gi 2011, nɛedden xaneɣ ruxa. Itunsi, aqaneɣ gi lqewwa. Ɣa necni meḍlumin a ṣaḥbi. إن الله يريد أن يمن على الذين استضعفوا. أن يمن على الذين استضعفوا. Necnin, الذين هجروا من ديارهم. Necnin, الذين يسومونكم سوء العذاب. Necnin, itunsi ssawar xaneɣ necnin. فذكركم أفلا تعقلون. Ad niri aḥrar g lḥeqq. Aḥrar ag Ṛebbi. Uk Ṛebbi, netta i yetḥekkamen. Mara qa win yetḥekkamen, tḥekkamen d ccek. Fehmet mux igga Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi yazzu x artistes iwdan. Kenniw d artistes, necc zriɣ manaya g rru'yat. Kenniw d artistes, walakin ɛadret ixef-nkum. Ɛadret ixef-nkum, ag ixef-nkum, ag gummak, ag wečmak, ag wajjay-inek, ag imeddukar-inek, di lxaṭa-inek, imeddukar-inek, samḥ-ay. Bac Ṛebbi lɛalamin, istaɣfar, bac Ṛebbi lɛalamin يمن علينا بجنات وأنهار, ad ihwa aɣzan-nku, ad ihwa des, aɣzan, am sidi ṭṭabiɛa, lmakla, azembu, kulci ad t-necc. Aw xani zembun, ddellaḥ, sserbis, manaya ṣaḥbi, manaya. Ɣa ikka xedm, qa zzu ikka xedm, u fi ḥedd ikka iɛawen, a ṣaḥbi. Akka qa jbul qa menḍana. Jbul tenḍam kan tugam Urupa. Ǧim di tǧaḥen tugam, tebɛem ṭunubilat, tebɛem sserbis. Qa ccen-hum inna-kum raḥ teḥma Urupa, raḥ awi-d ṣṣef bac ad nfekk lmuckil. U ǧi raḥ tittaw d ixef-inek waḥdek. Iza tced cekk ma txan ddiya ɛedda, d abriɣin ddiya ɛedda, sserbis. Biṭari kun ssin cem da yuqɛen gi lbidaya n ttesɛinat, ttamanинat, ttesɛinat, 2000 ma. Ɣas nekk cem wakin ntessa wa, ntessa. Lazem nɛedel sserbis, ira sakid naḍ agaz. Necc qa kidkum d agaz. Lazem cek tazi manaya, u ǧi cek tazi manaya a ddrari. Necc qa kidkum, ackum iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, necc qa umneɣ zzakum, u amtla d kenniw. Necc qa umneɣ zzakum. D artistes, d iyagazen, kulci min iwqɛen. Necc ugadeɣ ad ffɣeɣ g liɛlam, g lḥirak. Uk ssneɣ ma yeggu manaya, giɣ ma amkan, ma amkan, ma amkan, ad ɛawneɣ. Fehmet? Iwqeɛ lxaṭa, maci muckil. Maci muckil. Qa tged lmuckil. Qa gdi Ṛebbi din cin lmuckil. U din bu lmuckil. Ddrari ṭṭfen-ten g lḥebs ɛadi. Nga combat. Amec ɣa nini deg combat g Sidi Ɛabid ag Ṛṛuman. Nga combat ṭṭfen-aɣ ddrari. Itunsi mi ɣa nga qqim ad nesɣuy, ma ḥad nfekk ddrari. Ma ḥad nfekk ddrari. Bac ad nefk ddrari, kcet lqima i yiwdan, kcet lqima i ayt tistat, kcet lqima i yeǧǧan d irgazen, kcet-asen lqima. Lemma qanna-kum-t-id g 2014, love, love, bnadem aṣebḥan ggas ccan, motherfuck, bnadem aɛeffan kkes-as ccan. Kkes-as ccan i bnadem aɛeffan, ggas ccan i bnadem aṣebḥan. Necc qa wa nezzi walu. Necc qa yak Ṛebbi uḥa, min ara d-tekced, uqa min ara d-tekced. Fehmet? Walakin ur-inu iḥaq, iḥaq, ur-inu yuḥḥar. D ṣṣeḥ yuḥḥar. Yuḥḥar ujjim dagi, ma teɛqed awdan-nni, Lḥusima Marina, d abuhali. Wa tessen yettuham bac ad yarẓen g lḥayat. Cekk, cekk, walakin yuḥzen-as ci, yuḥzen-as ci. Rrif ddunya, necc qa tekkaɣ xafi sebɛa d rebɛa, maɛlic. Semḥeɣ-asen i kulci, xafi yessiwen ɛeyyan. Walakin ɛawed, wa ṣafi tɛeyyaqet ci. Awa ḥa nbedd deg wayawya. Beddet deg wayawya. Beddet. Muxa mi ɣas nessiw tabrat, qa ccin nessiw i Lmeɣrib, Lmeɣrib ad iseǧǧel, Lmeɣrib ikmel. Ad iseǧǧel annahu neccin d tammurt-nneɣ. Wa neccin i ngarri, wallahi ma ɣ-teḥcim. Wa neccin i irebḥen g 21. Wallahi ma teksim lḥeqq-nneɣ. Fehmet? الصبر وحدس، ولكن أمر الله وحدس. وإذا أتى أمر الله فلا تستعجلوه. لا تستعجلوه. Cwa cwa, yeqqim deg wayawya. Ur tgbu muci Urupa, qabel ḥama gi, ur tgbu walu. Wa d Lḥusima, qqim deg wayawya. Nsur qahwa, a ṣaḥbi. Qqim deg lqalb, cwa cwa. Ɛam, 6 chuṛ, 7 chuṛ, temsas d yemma, 6 chuṛ, 7, temsas lqalb. Walakin cwa cwa. Ur tecbu l'avantage. Ad neḥtarem lqanun, ad neḥtarem timesrayin, ija deg lmexzen min ixas, neccin ad neṣber. Walakin ad nkec ttiqet deg wayawya. Ad ntiq, necc qa ttiqiɣ dakum, walakin ma kenniw ttiqim dagi, ma ttiqimc. Necc qa ttiqiɣ dakum, walakin yis-sen kulci ttiqiɣ dak-s. Fa nnan acettiḥ, neɣ lḥeqq, cettiq min tennid. Fehmet? Wa ttiq ra tcek annahu din irgazen ktar zzak. Fehmet? Am ya ɛadi. Wacḥal azul ijwa argaz wa, qa neccin azul bezzaf i yirgazen. Bac ad nkec awal-nneɣ, qa neccin nessen ad nessiwer a ṣaḥbi, qa neccin taggad, niɣ deg ci n ljarima, niɣ ur nteg walu, qaɛ, qaɛ. Neqqim, nessawar, nazzu, ad nẓer lmexzen ma ɣa t-yessiweḍ. Ma ɣa t-yessiweḍ lmexzen, ma ɣa t-yessiweḍ. Ma ɣa k-tegg qa ddrari, yala qa ndin, axeddin di mas qa n l'infiradi, wa zid akid-kum ta la finale. Wa ya wenni iɛic da, iɛic da. Naṣer, ddrari ɛicen da. Gin axṭa ɛadi. Walakin ɛicen akid-nneɣ da, ṭṭawan n tmurt a ṣaḥbi. Ɣasen leqwarem n ddrari n Vario. U ɣas min ɣa yawi lmexzen. Lmexzen Naṣer Zefzafi mri ɣas min yerna lmexzen. Wa yessen-it, yessen-it. Walakin kenniw d ugar tessnem a ṣaḥbi. Kenniw d azu tinim qa win wa, win wa, u d win wa. Da cḥal irifiyen, kulci dak-sen ddewr. Ur tḥegga ḥedd. Win yeǧǧan d afeǧǧaḥ acu yenfeɛ, win izedɣen g jjbel acu yenfeɛ, win izedɣen g ibarrak acu yenfeɛ, win kulci acu yenfeɛ. Ur ɣa ncemmer ad uyaɣ deg jjbel acu ifekken. Afekken iḥamucen imeẓyanen ma yeǧǧa ad ixdem ay. Ddrari texdem, mi zuma ɣas aqta yemdukkel ifek leḥzar. D ameẓyan. Fehmet, walakin cina zwa xdem ay. Qa yexdem ay azun n mamita, qa cedrim dak inna, qa cazun nna qa mamita. Walakin la, cqa uḥra. D ṣṣeḥ, mi neqqim nessawar g lhawa wa. La qa nessawar g lhawa wa. La. Necc qa yedri-yu Walid yazzu, ad iwa, ad nugas, ad nekkes kalimat sawa. Ad nmunnet, kkes lḥasasiyat idiyulujiyat i ixawiḍen da ɣirin da. Arif, ur ksni l'idéologie, ur ksni lkuttab, ni lmu'errixin, ni wi t-innan. Arif, tijjan d awaren g musika g izran, zayd ɛan puɛarra g tmurt, zayd tamurt-nsen xeddmen-tt nnit, teggen tafeǧǧaḥt-nsen, ccan amya, amya, draf, ixeddem, ixeddem. Fehmet? U tijja ci lweqt d zzman, a kum-beddren leɛqel. Qa neccin nbeddel bu leɛqel-nneɣ, neccin leɛqel-nni ɣaneɣ g ttesɛinat, d ttamaninat, d ttesɛinat, d winni d leɛqel i ɣaneɣ nhar-a. Walakin neɣra ktar. Waɛyin zi Ṛebbi lɛalamin, yekc-aneɣ lqalb, walakin netta min ṭaleb, cu ṭaleb i ḥedd, ṭalbeɣ-as i Ṛebbi. Uqa Ṛebbi ijaweb-ayi, niqa aqc lplan. Walakin lplan i ɣa irebḥen d ṣṣeḥ. Lplan i ɣa yekcen ij ma qqan hada kina, c bas na. Afekkat ra kenni waqa c-teggem min xafi. Cqa teggem min xafi zzman, waqa d ttarix, u tijja xafi tiḥcin ttarix, niɣ ad yas ttarix xafi yessiwer, ad yessiwer lweqt-nni xif-inu. Fehmet? Walakin ssneɣ ma yessusi ḍaynu, ssneɣ min teggeɣ, ssneɣ ma yegga. Win i da yessnen qa ssnen d artiste. Win i da yessnen ci, ad yessen deg lweqt. Fehmet? Fa yini waqt masalan, yini ɣa yeggen masalan g Urupa, nhar 28, azut annahu irifiyen g tmurt qa neɣda d ṣṣeḥ, nesqawa, nesqawa. Iwqeɛ lmuckil. Ṭṭfen-aɣ ddrari ɣer Urupa, neɛqeb ar kra, maci neɛqeb ar kra, nbedd wa, nɣezza mi ɣa negg. Qa ṭṭfen-aɣ iwdan, mazal tessekr iwdan kulci ɣer lḥebs. Walakin kenniw ɛawed, bla ma xeddem tcac, irit akid-nneɣ d ṣṣeḥ, ddrari qa neɣda, mra qeckum din qa neɣda. Amin nazzu, nazzu rrijal. U ǧaɛal qa nazzu lliqa, mi ɣa deg lliqa-inek, mi ɣa deg lliqa-inek, la mliḥ mi tegged, la mliḥ twara, la mliḥ, walakin ma nazzu ما هو أكثر. هو أكثر. يعني، tili قوة سياسية، أخلاقية، اقتصادية، قوة. Min teḥtaǧ? Teḥtaǧ lɛuqul, lmadda qa ɣaneɣ, da iwdan g Urupa ɣasen leɛqel, da iwdan g Lmeɣrib ɣasen leɛqel, da iwdan tɛicen g Lḥusima tɛicen ɣasen leɛqel, qa xemdi Ṛebbi kenniw mi ǧǧa leɛqel wa. Kulci ɣaneɣ leɛqel, walakin gwa cwiya cwiya g Ṛebbi lɛalamin bac ur nxeṣṣa ci. Amma ddeb, ddeb, qa nniɣ-am tiwḍa walu. Tiwḍa walu. Nec aqa-yi tɛiceɣ weḥdi, weḥdi. Wa ufiɣ ḥedd, d ṣṣeḥ. Tɛiceɣ weḥdi. Ma ka wa k-ifehmen, wa k-yucin, qa d ṣṣeḥ, qa k-yazzu, ad yazzu, annahu d ṣṣeḥ yazzu x ubrid. Ma yumn Ṛebbi lɛalamin, Ṛebbi teɛyama. قد جاء يوم الآخر أصاحبي، يوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر. الحلقة الأخيرة، الحلقة الأخيرة n ḍḍlam wa yegmin tɛic, qa yusi-d Muḥemmed عليه الصلاة والسلام رحمة للعالمين. Ṛebbi inna kun fayakun, wa kun tewqeɛ, wa kayfa yakun, 1400 sna qaɛda. Ɛad ɣa yakun نور الله. Fhemti? Tanṣu Muḥemmed gwa ad iɛqeb, kulci gwa ad iɛqeb. Fa kenwi wac twejdem ixef-nkum, mani ad akum-iniɣ. Ufi mu zeggaɣ ad ssiwḍeɣ lfikra i ddrari. Qa ma ad ffɣeɣ weḥdi, qa ad ffɣeɣ weḥdi, nec qa izemma ḥedd, mumkin ad awreɣ jjbula, kidi Ṛebbi, kidi lmalayka, kidi win i d-ixelqen. Walakin, azur kenni wa tfehmem lqissa, annahu lqaḍiyya ur tǧi wa s ṭṭariqa-nni mi zid neffeɣ. Hiya neffeɣ s ṭṭariqa-nni, ilaq ad yewqeɛ lḥadat n Ṛebbi. جاء أمر الله. Neẓra أمر الله, nbluka. Fhemtni? Iffeɣ-d Naṣer, ffɣen ddrari, ssugan, lemliḥ, iɛjeb, walakin zi larbaɛiniya ɣa ḍaleɛ yewqeɛ lmuckil. Nhar mi yewqeɛ zi larbaɛiniya ɣa ḍaleɛ, neccin azzu ma amkan, ur tewqiɛ bu lmuckil, nec ra twariɣ annahu manaya ixeṣṣ ɣar lḥbus, parce que mani yazzu lmexzen, yazzu annahu iṭṭef ddrari bac ad yessen ddrari mi, bac ad yessen ɣaneɣ neccin. Walakin neccin la, neccin tigguz, neccin la, ɣa neɛqeb kamil. Ɣar lmexzen, ṭṭef xedm lya, ṭṭef ira, nec mara tzemmar. Cu izemmar, cu cpuka tbelleɛ tiwwura. Donc, nbelleɛ tiwwura, ddrari, nbelleɛ tiwwura, tiwwura, ma zid kwariḥ. Nbelleɛ nṣ ssaɛt ixef-nneɣ, nṣ ssaɛt, nṣ ssaɛt. Qa mara kan nṣubu ixef-nneɣ, neccin ɛad nɛdel ixef-nneɣ, nḍa di ɛeffan g lɛalam. Ma fehmem amya? Nṣ ssaɛt ixef-nneɣ, tiqqa annahu nec d argaz. Am ux tiqqa nec annahu nec d argaz. Nec ɛemmas ac ḥeggar. Walakin tiq ras cek a yuma. Tiq, tiq. Tiq, qa-neɣ g axir zzaman, tɛic g la finale, a ṣaḥbi. Ṛebbi lɛalamin yazzu ad ikkes ḍḍulma, wa yenti ad yawi lḥeqq. Wa lḥeqq, إنك من تفعل من رأي، من حق سوف ترى، وشر سوف ترى. Tẓad, tẓad. Lḥeqq-nni ɣa tegged, min ǧan d aɛeffan tegged. Tamam? Fa, muhim, cqa d ṣṣeḥ uḥreq, ufiɣ ɣa ssiwreɣ, aqa ssiwreɣ ag win i d-ixelqen, aqa yakis g jjbula g ṭṭabiɛa-ines. Ha, zaman-aya. D acu mi ssegwen g ddunya netta issegwa manaya, issegwa d حي قيوم، أقرب منك من حبل الوريد. Aṭṭaf-inek, ma yemma tlata netta wis ṛebɛa, ma yesma ka wis ṛebɛa netta wis xemsa. Aqeddin, aqeddin. Itwara حاضر غائب في نفس الوقت. Tamam? Walakin a ddrari, aqa nec weḥdi. Ḥaliyan aqa weḥdi. Fhemti? Walakin, ira taki nneḍ yagazen. Nec qa zemmaɣ ad qqimeɣ ɛad tɛiceɣ lmacakil-inek, niɣ tɛiceɣ ttnawi-inek, niɣ d min tfehmed cek xafi. Cqu ɣir lweqt icek, ɣir lweqt ag yagazen, ɣir lweqt ag lplan n Ṛebbi lɛalamin, qbel ma ad mmteɣ fi sabil llah. Nec azzuɣ ad mmteɣ في سبيل الله وأنتم شهداء, min qqarec. Nec qa azzuɣ ad mmteɣ في سبيل الله. وسبيل الله هو الحق d ssalam. النهي عن المنكر والأمر بالمعروف. Lmeɛruf xir ifiyin qa nessen-it. Lkarama, ccajaɛa, lquwwa, awal d aṣebḥan, ur teqqim wa kamin, d yan d irifiyin, wa d lmeɛruf. Walmunkar, min d aɣ-d-iwi lmexzen. Iwi-aɣ-d ɣir munkar. Min d aɣ-d-iwi ufransis, min d aɣ-d-iwi uspanyu, d lefhamet n listiɛmar. Cqa ɛad tɛic g listiɛmar. Walakin cun qa xa Lmeɣrib, lmustaɛmir n Lmeɣrib, d cceɛb-inu, tamuɛt-inu, d cceɛb-inu. Min ɣa yetkantaḍ, cmi ma teɛnid. Wa d lḥukuma niɣ d sservis. Wa yethimmi. Hada tamuɛt-inu, wa d cceɛb-inu, ɣa s-dafɛeɣ nnif. Weḥdi. Tranquille, akid lquwwa n Ṛebbi lɛalamin, أليس الله بكاف عبده؟ الله بكاف عبده. Weḥdi ḥedd Ṛebbi lɛalamin. Walakin kenni ula zud Mḥemmed kidi kenni d aytma. Nec qa ur ǧmiɛ ad akum iqtazi manaya. Fhemti? Aqc lɣurub qa hekka. Lɣurub nseqqa ḥsen. Uki lɣurub ḥsen zi uḥreq. Ṣṣeḥ uḥreq. Di Ṛebbi wa yefhem, in ca Allah. Aqc neẓra lɣurub wa, fhemti? Bac ad tessnem annahu tɛicem g lǧamal, lǧamal aqtaɣan, ḍuxan cnin, iwqeɛ-aneɣ am markanin ssiḥr. Xawḍen-aɣ leɛqel. Tantôt tilivizyu, tantôt neccin nerha, tantôt la ginaɣ lmacakil da, tantôt neccin ur nric ak tteǧǧaḥt, ur nric ak ginat, netbeɛ cwiya tiɛacin, netbeɛ ci ḥaǧa ddunya. Ḥa iwqeɛ-aneɣ ci ḥaǧa n sservis g wul-nneɣ d aɛeffan, fhemti? Walakin ma kan tefka s leɛqel ay iwdan, manaya yeǧǧu ṛṛɛiyat, ɣa temmted ad twarid kulci, ɣa temmted ad tẓad kulci, mi dak-iqqa walid. Fhemti? والموت حق والحياة حق، fa neccin نحب الحياة. Ag Ṛebbi, parce que Ṛebbi netta yeǧǧan lmubdiɛ, netta d-ittakan kulci min twari ddan, netta d-ittakan tilifun, netta d-ittakan kulci, tisnat n lɛuqul. Din lɛuqul iqqa-k فهديناه السبيل فإما شاكرا وإما كفورا. Fhemti? Imma kini qa d Ṛebbi, imma kini qa c peligro. A d Ṛebbi yuma, d Ṛebbi cwiya ǧǧiɣ c peligro. Ac d bnadem wa. ولا إله إلا الله، mani ɣa yini. Ac kum iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, mu maqc zzum muslim d yuɣin. Cqal ɛizzem xafi kulci, أقسم بالله. Ag lweqt, ad tẓam min dakum iqqa walid. إي والله، min dakum iqqa nican, nec qa ẓriɣ s tiṭṭawin-inu. فلا تمارونه على ما يرى. Cqakum. Ɣer Lqur'an ad tfehmem أنه الله يعيد الكرة، يعيدها. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Fhemti? Walakin wara ya nabḥ, wara ya zzman n lintiṣarat, ur ǧi bu zzman n lhazaim. Acqa qa ig lintiṣar ag Ṛebbi. Fehmet? Wa samḥ ma yedri qa u kem-d-tessiwlem, walakin qa imɣuf ci ḥaja, fehmet? Qa imɣuf d ṣṣeḥ. Twara lǧameɛ lawa twira ḥedd illan c. Ckel. Naqec mi yessen lmexzen. La ilaha illa Llah, a ddrari, la ilaha illa Llah. Nec qa-yi akidkum. Nec qa-yi dagi tmurt, nec ur teffɣeɣ ci. Nec ɣasen lḥal ad ayi-nɣen, niɣ ad ayi-ṭṭfen ɣer lḥebs, nec ur azzeɣ ɣer lḥebs. Nec d mafya. Ad teṭṭfeḍ mafya ɣer lḥebs, ad teṭṭfeḍ Escobar ɣer lḥebs. Seqsa haytam. Seqsa haytam, lǧund yakum iɛawed. Wac ad teṭṭfem Escobar malla. Iwa, la ilaha illa Llah, wa ɛac Rrif, Naṣer, ad kum-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin kulci dkum. Ur tigzat ci. Rbeḥ, Ṛebbi aqa-t akid-nneɣ. Nec qa-yi mtakked s min qqaɣ. Kuc lweqt ixef-nneɣ. Kuc lweqt ixef-inek. Kuc lweqt ixef-inek, ixef-inek. Amya, uga weḥdek, xza, fekka, azu, Ṛebbi in-as: اللهم أرني الحق, أرني, mray, mray, أرني الحق حقا وارزقني اتباعه. Farzeq ayi ttbeɛ. Qed jwayser. Donc, axec ṭṭariqa, cṭuɣ lmuminin, wac mra tuminin ca yuma ḥennu, jemɛen nic cek tamurt-inu, nic cek tamurt i ɣ-ijemɛen. Fehmet? Ad ndafeɛ x tmurt-nneɣ. Mra zad twejhed ad tekfaḍ uni s ccɣer-inek, xas ad tamneḍ uni s ccɣer-inek, walakin tamurt-nneɣ tejmeɛ-aneɣ. Cek qa d uma, ɣa-k leɛqel-inek, ɣa-k sserbis-inek, walakin nec d uma-k ɛawed. Ɣa-yi leɛqel-inu, ɣa-yi sserbis-inu. Fehmet? Tamaneɣ s uni d ayi-ixelqen, tamaneɣ s tfuyt ay aqettal di hekka-xaneɣ, tamaneɣ s ujenna, tamaneɣ s tmurt, tamaneɣ s lwujud-inu, s kara-inu, s tiṭṭawin-inu, s umeẓẓuɣ-inu, s leɛqel-inu, tamaneɣ s kulci wi itɛicen di tmurt-a. Tamaneɣ zzak-s s wur. Tamaneɣ zzakum s wur, ag lweqt ad tfehmem. Ṣṣber, ṣṣber i tfekka, ṣṣber, mačči ṣṣber di lhawa. Wa ṣṣber annahu Ṛebbi d-ijaweb. Ṣṣber annahu Ṛebbi d-ijaweb, ad nerbeḥ necni. Ad rebḥen Irifiyen, amux d-neffeɣ necni, nhan d-iffeɣ Naṣer Zefzafi, aql-aneɣ ɛad ammen. Ur neɛqil wa kamin. Nesqa, nbelleɛ aqemmum, bac ad nẓer mi ɣa yeffeɣ. Parce que lmexzen iteg tiwriqin yesran netta. Iteg-ak-d mawaqiɛ, iteg-ak-d bezzaf n mawaqiɛ, qqar-ak Naṣer Zefzafi, iteg-ak-d mawqiɛ n Naṣer, iteg-ak-d ttṣawar n Naṣer, bac ad idewwex. Abed kuj ma ijebbed. Necni nessen Naṣer Zefzafi aqa-t gi lḥebs. U ɣas bu Facebook. Ta, leɛqel ad t-neg amya. Ddrari ǧan gi lḥebs u ɣas bu Facebook. Necni ad nessiwel s karat-nneɣ. Ḍhar s kara-inek, bac ad ssneɣ ay tessned. Ḍhar ur tiggwad ci. Ur teggid walu, aqc tessawal, ur tessawal ci, qaɛ. Farrej wa. Ad nexzem mi ɣa yeffeɣ manaya. Necni qa ntraja mi ɣa yeggen lmexzen. Nɣa yeggen lmexzen, ad neggar war-nneɣ necni. Parce que necni ur ɣa ncaḍer, parce que necni ur ɣa-neɣ bu lḥeqq ad neg lmexzen. Ur ɣa nteg ntaya, qqaren-as contre-attaque. Ad t-neg axir ssaɛa, deg ddaqiqa tameggarut ad neggu. Fehmet? Deg ddaqiqa tameggarut. Ama am twitin, yaxc ddaqiqa tameggarut. Netbeɛ tfut. Ara git mbas xejbet, wara. Xud manaya, وعاود شوف، الفهم النقا، الملك، كذا، كسيت، كسيت manaya bac ad k-izzi lḥayat-nnem, كسيت. Lmexzen, lmexzen. Mara lmexzen, deg-s lmalik uni d ccɣer-ines. Necni qa nessen lmexzen. Fehmet? Lmexzen i imenzen i Espanyu d ufransis. Lmexzen imenzen. Fehmet? Mara lmalik aqa-t ag cceɛb, qa bṣaḥt, mara aqa-t ag lmexzen, ad inḍen nnas ra netta. Cqu bu lmuckil akik. Ɛemmer ur zriɣ. Ɛemmer ma cettik, ma cettini. احتراماتي، احتراماتي nta. فهمتيني؟ وأميا، وعاش دائما رب العالمين، netta contre، لأنه Ṛebbi tmetti ci. Yeɛni waxxa ma uḍnec, ad k-d-yuc lfikra-c, walakin connecta akid-s bac ad k-d-yuc lfikra-c. Fehmet? Connecta akid-s, nsi Ṛebbi qa yakik, ra nec amya, tegded niɣ Ṛebbi qa yakik. Ṛebbi qa yakik. Qa yak tesrid-ay, tesriɣ-ak, سميع عليم. Ur tettiqeḍ ci, nec qa ttiqeɣ. سميع، assiɣ cway cway. Ṛebbi qa yakik. Tesra-y, سميع عليم. Itunsiyen ahli amya, aql-aneɣ ag Ṛebbi. Aql-aneɣ ag Ṛebbi, lḥeqq ad iffeɣ s zi Arif, ad yaweḍ lɛalam ikmel. Ṭṭun-nneɣ necni ad yaweḍ lɛalam ikmel. Wa yekfa ɣas 7 chur-nni negga taṣebḥat. Fehmet? Ruxan, wisnayen, ngi ij n ṭṭariqa f ckel. Ij marka ufuɣ, ij marka n dikurat-nnek, walakin ag lweqt. Nec qa-yi akidkum teggeḍ min xafi gi Facebook-inu. Facebook-inu netta xafi ssawaren, Facebook-inu waḥed-s i issawaren xafi nec. Ci nneɣni, uni d leɛqel-ines. Ǧwad nec, nec qa Facebook-inu qa yeddri-yu. Fehmet? Mara iraḥ ad akum-t-iniɣ. Mara ur iraḥ ci qa qa-yi akidkum. Ac kum-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, s kulci dkum ay igazen, ra ini g Uṛupa, wa ra ini g Lmeɣrib. Ac kum-iḥfeḍ Ṛebbi. Ad k-tgir ɛeql-nnek annahu Ṛebbi aqa-t akid-nneɣ. Ur ǧǧi ci, ɣer ma ag ccirk billah, qa ccirk billah hiya, la, qa win tigin, qa win tigin, qa win ǧa dar tiqmr ǧi, win tafawq walu, la, la. Kulci nneɣ d artistat. البداية للكل والثبات للصادقين. Nec qa ɣezzaɣ Naṣer Zefzafi, d wenni ɣa iruḥ gi ssaɛt-a gi lḥebs, d arqas, lmejmuɛa-nni kulci gi yudfen ɣer lḥebs deg tarf. Itunsiyen ssawaren x kulci. Zeɛma teggeɣ ijjen bac ad teḍher rru'ya mliḥ. Ra geɣ bezzaf, acu ntegg bezzaf, ijjen. Ra awen-yeǧǧan lmurtaḍa, ra awen-yeǧǧan g l'irhab, ra awen-yeǧǧan kulci. Zeɛma ra awen-yudfen ɣer ḥbusat da xwalu, ra awen-yudfen kulci, kulci, ra awen-yegrupa udfen ɣer ḥbusat xwalu, kulci nessen-iten. Zeɛma kulci lmexzen igan qwar, raḥ ad tẓad. Inna-k-d Muḥsin, inna-k lḥebs n Bruxelles iɛemma s ifasiyen. Necc ifasiyen mi ra ǧǧeɣ gi Bruxelles, ufiɣ-ten gi Côte-Fote. Érythréens Côte-Fote din gi Bruxelles. Fehmed? Itunsiyen gi Bruxelles d ifasiyen. Fehmed? Bac kenniw nhar ad tadfem ɣer ḥbusat, akid tgum lɛalaqat. Muhim, qa d lmexzen. Netta i iteggen kulci lqwareb g lɛalam kulci. Ag Urupa, wala g Lmeɣrib. Yazzuɣ as-tekken ɣer ḥbusat, yazzuɣ yessekrah g lḥayat, yazzuɣ yessemneɣ ag Ṛebbi lɛalamin. Fehmed? Fekkar s leɛqel, ayen itadfen ḥbusat. Ur teg ɣu confiance bezzaf. A xuk, xuk, la iɣerrek ṣaḥbek. U ṣaḥbek, lli ija men berra. Fehmed? Necc qa tɛiceɣ akik da, aytma-k d irifiyen, waxxa gen laxṭa. Mmi-s n wagaz ad iqqim 40 sna, waxxa iṣerf-it g ccmat ad iqqim d agaz. Mmi-s n ccmat, waxxa iṣerf-it g 40 sna d agaz, ad iqqim d ccmat. Wa qa nečč d awar-inu. D awar n qusem. Uḥray, xli aqemmum yuḥri s waman. Aqc lɣurub, as nkemmel i lɣurub. ولا إله إلا الله من عيني. Acku ma ḥfeḍ ddrari. Cuf, ɛawed, yini wa yessin ci, ma yetwan awel marra, necc qa ur izemmar ad yefhem da mi huwa, fehmed? Yeɛni, yini yeǧǧan gi Facebook, ur da yefhem. Yeɛni, ẓrin mi ṭṭfuɣ cway cway xafi, necc qa min teggeɣ, kulci min teggeɣ vidéowat, billahi, ma ɣari lɣarad daksen. Ɣari lɣarad daksen, hiya ad ssiwḍeɣ lfikra i aytma, ad fehmen lqiṣṣa n lḥayat mux tegga. Fehmet, newweɣ bac n ṭṭariqa nniḍen, fehmet? Teggeɣ lmusika, teggeɣ, li'anna mara nniɣ lmusika taṣebḥant, yeɛni ɣari lmewqif d zzayt taṣebḥant. Fehmet? Fa teggeɣ lmusika, teggeɣ tima, kan bac ad tessiwḍeḍ tabrat i aytma wa. Fehmet? Necc qa-yi weḥdi. D ṣṣeḥ qa-yi weḥdi, ha. Weḥdi, ha. Wa ɣa d-ifekken g ddunya, mara temmutem kulci kenniw, wa ɣa d-ifekken g ddunya. Win aḍara? La ilaha illa Allah. Ḥedd nniɣ ur yetfekki ci, yeɛni, ay tini da, amux ay tini meqber wa, ay tini mi wa ṣṣba wa, meddukkal iqeǧǧeb ucku wa, mi tewqeɛ. Aqc min d ay tini ma ddrari n Lḥusima, fehmet? Nni mi yuqa wa ṣṣba wa, mi wa ǧǧeb ucku mi tewqeɛ, qa mqa dina Ṛebbi lɛalamin, ta i yeggen ssaɛbin, qa necc umneɣ s Ṛebbi, necc umneɣ ci s bnadem, necc umneɣ ci s lqewwa, necc umneɣ s leslaḥ. Min ɣa-k cek d uzzar aqt ɣa iran nec. Iḥa muc imezyan ɣas n uzzar. Fehmet? Mara ɣa-k lqunbula nnawawiya aqt ɣa iran nec lqunbula nnawawiya. Ak temreɣ icekma. Nga lḥarb lɛiṣabat zik, mara mriɣ-ak lqunbula nnawawiya, mriɣ-ak nec ssaɛbit. Lqunbula nnawawiya, mara tessen ad tessiwel tamezgar. Ad tedduqes d yemma, zmi yeqqa lɛalam. Zmi yetxawaḍ lɛalam, zmi yeqqa lislam ljadid, zmi yeqqa lislam, zmi yetxawaḍen. Zmi d-iwin am yaqeɛ. Ack d irifiyen, d iqdimen g lislam. D iqdimen, zgum tebda lxaliqa, neccin qa neɣda. Neccin iqqim da, ḥedd neɣ zmi yeǧǧan d aqdim. Irifiyen. Fehmet? U ɣasen lɛahd, كلام الله حق علينا، وما محمد إلا نبينا. كلام الله حق نقوله، وما محمد إلا رسوله. كلام الله حق تحقيقا، وما محمد إلا تصديقا. كلام الله حق محقق، وما محمد إلا مصدق. الطبع والزي ما محمد عليه الصلاة والسلام. Maɣa? Min inna d lḥeqq. La ilaha illa Allah. D ṣṣeḥ. Acu nniḍen, ɣad ixawin ddunya wa. Fehmet? Ɣa cci tga qaci ya raziq, kuci ɛad Ṛebbi. سبحان الخالق، سبحان الرازق، سبحان الباقي بعد الخلائق. Wali da d immut, Ṛebbi yetmetti ci. Fehmet? Ṛebbi yetmetti ci. Fa lqewwa Ṛebbi. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. As tciri tciru, ad teɣder yemma-k, aw. Tciri tciru. Ɛadi, leslaḥ mawjud. Mara gzur ad gen ci ḥaǧa. Dayman mara zzun ci nitni. Necni qa nazzu walu. Necni nazzu ssalam, axu ma nḍi ddrari, akka ḥang, ang ma sqan, ang tameɣra. Ang tameɣra, ad nɛic s kulci. Muhim qa lḥirak, iga c tḥact taṣebḥant. Ismun irifiyen. Fehmet? Ismun irifiyen lḥirak. Point final. Ṛebbi ألف بين قلوبكم. Aqc plan n Ṛebbi. يؤلف بين القلوب. Bac ad tgem lqewwa. ويد الله فوق أيديهم. Fehmet? فوق أيديهم. Aqc Ṛebbi. Ṛebbi amya. Ɣas lfen. Ɣas tactique. Ismun urawen jar-aneɣ. Fehmet? Donc, mara dak tnawi, ɣak lmuckil a pauvre. Ɣak lmuckil. Neccin irifiyen, kuci ɣar ɛahd. Necc qa waxxa kciɣ bu rɛahd. Xmi ra qqan ddrari di ccariɛ, walakin kuci ɣar ɛahd ag Ṛebbi x tmurt-inu. Walakin Naṣer d uma, parce que min ra yeqqa, ira qa x trad-nec. Donc, min yeqqa, yeqqim g lɛahd-ines, aqqa yeqqim ɣar-nec g lɛahd-inu, x tademt. Ya mara gin-as ci, ad geɣ rad-nec. U mara ḥadan-t, ad ten-ḥadiɣ rad-nec. ولا إله إلا الله. Ṛebbi i yetḥekkem. Nḍad nenna-k lmexzen. Manaya wa ddrari, ac kum yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, cqa bu ttɛliqat, tura cen ttɛliqat urin, ac kum yeḥfeḍ Ṛebbi. Ya ɛini. Naẓa di ṭṭabiɛa, naẓa di ṭṭabiɛa. Nkemmel yemma-s iqa, ɛemma tij 10 ddrahem, 100, nkemmel ɣda. Nkemmel di jbi. Manaya, yeɛni, ddrari, ur kessit bu rhemm, ur tqelliqet ci, aqqa-neɣ ak Ṛebbi, fhemti? Madam aqqa Ṛebbi aqqa-t akidi, yeɛni aqqa-t akid nḍekkar ci g Irifiyen, bu Irifiyen, ci ḥwayej ur ntessim ci kenniw x tmurt-nkum, agr lweqt a kum-t-id-iniɣ cway cway, bac ad tessireɣ lintibah, zayd bu ki lḥeqq, ssnen-t Lmeɣrib, ssnen-t nniḍam, ssnen-t lmexzen, ssnen lmasuniya, ssnen kulci min qa. Walakin, kenniw ur tessim ci, لتنذر قومك ما أنذر آباؤهم من قبل. Din ci ḥwayej g Rraziq, d wenni d lɛahd. Ingan cni g أهل البيت. فهمت؟ الرازق. الله سبحانه الخالق، سبحانه الباقي على بعد الخلائق. فهمت؟ Nec qa kum-inin bezzaf, qa lmexzen bezzaf ixayeb inna. Kulci min ixayeb inna, qa d abuhali, qa ǧi ci mliḥ, azzen awin ɣer sbiṭar, azzen, ggen azzen, ggen azzen, manaya kulci lmexzen. Nec Ṛebbi nniɣ-as igi manaya inna igi lmexzen, cciṭan. Lmexzen. Yalla ya yemma-k lmexzen. Yemma tfet. Qawdat akidi nec beɛda. Akidi nec ak ddrari ɛas nec. فهمت؟ Ama ma teǧǧim ddrari g Urupa, ṣafi nubeḥ, Pokémon. Am igi nhar-a, nhar-a d amuni, nhar-a d tameɣra n umuni. A nmun ggur, ggur. Warid aqqa-yi akik, nec aqqa-yi akik. Aqqa-yi agwaya was kulci. Lmuɛtaqalin-nneɣ. Takkan lḥasasiyat, qa lla, qa wanitin, qa ḥsen ziwa, qa wanitin, lla, qa wanitin. Ndax-aneɣ manaya yuma, ndax-aneɣ manaya. Ana ɣeṣb 1000 waḥed di lḥebs. 1000 waḥed, anzem ɣas-n nṣubeɣ ddrari. Ana ɛya ṣarba, ana ged lqwareb, anzem ɣas-n nag, mesken, mesken, ta tmekken. Ta tmekken. Cwa, cwa xana. Bla ma dan rexba, bla ma tgem tterjama, bla ma s-neččarḥem min nazzu. Fhemti? Ur ččarḥ i ḥedd. Armdi tcek mras tiwmak. Mras tiwmak ad ifhem. Nec mara mliɣ ak ticek, cek mliti tlata iwdan. Tlata iwdan, temli tlata iwdan. Ad tesɛa iwdan. 18, 32, aqɛed dakis. Ḥusima tkemmel tarexba, ɣas lfen. Bla ma tneggi liɛlam. Xac tjbeq txawi deg liɛlam, ad tṣewwar, ad tgad, tessawar. Ad tiniɣ dagi Ḥusima, dagi Ḥusima g lqhawi, g Muwasqa, ssiwra g iwdan yeǧǧan ɣas n leɛqel, azzun tamurt-nsen. Amma arbeḥ, wallah ta tnabeḥ. Buki aqqa-yi ak Ṛebbi, ǧwel aqqa-c nec périgro. Dik leɛqel-inek. Aqqa-yi ak Ṛebbi, d ṣṣeḥ. Tamam? Nec namra ǧǧa, nec cahid x min iweqɛen da. Nec je suis شاهد, yeɛni, nec cahid x min iweqɛen. Sma iɣalṭ ddrari, sma iɣalṭen, sma ur ɣalṭen ci, buki cahid. Ukci ɣa warin ura nec, walakin ɣakum ad tgem ci ḥaja g leɛqel-nkum, annahu ɣaneɣ ci lmuckil ak ddrari. Ɣakum, wa ɣakum ad tsenṭem i ci jjen, a kum yini awara, a kum yini qellu, qawni ɣakum, a kum tiḥceq. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ssaf taḥci bnadem, aḥciɣ-ak-t, atbeɛ ila jahannama, axci bris. Krimina, d amaḥsa di bris, d amaḥsa. Yazzu deg lmacakil ag aytmatneɣ. Ama, ca yazzu deg lmuckil ag Wagraf, ra yazzu deg lmuckil ag win, ra yazzu deg lmuckil ag win, bezzaf, ra yazzu deg lmacakil, Ṛebbi i iḥefḍen. Ama day, fa nec aqqa-yi akid-kum, qqaɣ-kum di ssaɛa. Nec qa tɛaqib ɣur kamin, nec qa d aqemmum i ɣa yessiwren, ad ssiwreɣ ta la finale. Ama, wallah, ma ssiwreɣ bandira. Ad ffɣen ddrari, ad ffɣen s lɛizz-nsen, ad sen-ngemmeɛ d amkan. Ama day kima nec g tmurt-nneɣ. Nec nazzu lḥulul i kulci. Qqaɣ-kum di Ṛebbi, qa nec azzu, qa nec lmalik, lmalik azzu ɣas lḥal. Fhemti? Lmalik s ixef-ines azzu ɣas lḥal. Meɛna ɛad aytma. Meɛna annahu netta i igan kulci. Walakin leḥsab d ameggar. Ama, walakin amni nazzu lḥulul. Nec azzu kulci ad icak. Ma nec wa, ur bu lferḥ. Ama, la, kulci ag wayawya. Waxxa d aɣabi, waxxa d tin, walakin azzu iwdan iṣebḥan. Iwdan iṣebḥan. Ma yeǧǧa g Lmeɣrib. Ama Ddar Lbiḍa, d Arbaṭ, qa ckum ssiggden. Ɣa tini lmustaɛmarat wa. Ur din bu ci n tmurt-inu. Ur din bu ci n liḥsas n tmurt-inu. Qa-yi-nni, bac ad tfehmem. Ddar Lbiḍa, d Kaza, Muwasqa, d Arbaṭ, d ij umkan, jemɛen dak temɣarba, kulci. D ij mustawṭana, xeddmen din iwdan, yeɛni s lmuhajirin, am Bruxelles, fhemti? D lmuhajirin g tmurt-nni, fhemti? Yeɛni lmuhajirin, waqa din irifiyen, din win, din win, din win, fhemti? Walakin am yawa, Daɛic, am iqqan Daɛic, wac beṣṣaḥ ka thedrem Daɛic? Wac min Daɛic, Allah yerḥem yemma-k, wac ɛad lqareb, ɛad ḥeccan-ak, ɛad ḥeccan-ak waɛrab, ɛad. Iga-k tpirikula n Risala tfarjet, iga-k Daɛic tfarjet, ɛad qada lislam. Wa tessin ci jeddik ma. Wa tɣuri cak, wa ɛic cak jeddik ad tzemreḍ lislam ma. Wa lislam iḍha, iḍha, ṣaḥbi, iḍha. Wa lislam, وما أرسلنا الأنبياء والرسل إلا ليقيم الناس بالقسط. Anẓa g yukan. Allah telḥasbu. Acqa anẓa g yukan dagi beɛda g Arif. Qbel ma d-aḥ Ddar Lbiḍa. Ad nerha g Lḥusima ddrari. Ad nẓa g yukan dagi Lḥusima. U g ccin d agran-nneɣ g Lḥusima. Ad netbeɛ firu. Ta lbab n ddar. Firu, firu. Tanaweḍ ɣar umeqqran-nsen qaɛ. Walakin s lfen. S lfen a ddrari, s lfen, s leɛqer. Wa ǧi bu s ssu. Nga ttejriba, falṣ. Nec aqa-yi mkriba. Fehmet? Cuf, ata nfuti ṭṭariqa nniḍen aḥsen zi ta 1000 merra. 1000 merra. Walakin maɛlic, ad nefk d aytmatneɣ, ṭɛyan akidneɣ. Ha, mri rebḥen, ad nrbeḥ akid-sen, ad nrbeḥ s kulci. Tunes ad nerbeḥ s kulci. Fella yemma-kum a ddrari, kkset tnawi, qa ur tseqsaɣ xafi ḥedd nec. Wellah lɛaḍim, mazal yessned, tilifun yak tukceɣ, ara ḥedd neqqim ak waya, ad xeṣṣeɣ lqahwa, ad k-ssiwreɣ, ad k-ččeɣ zeg wur-inu, ad k-ččeɣ zeg lweqt-inu, ad k-cerḥeɣ. Walakin qa tessneḍ di bnadem, qa bnadem, tacbiha din ɣir maḥsan. Walakin yeǧǧa manaya. Bnadem yazzu tixfi-ines wa. Cwiṭ azzuɣ ci ixef-inu, ɛibad Allah, yini da yessnen, Allah ma azzuɣ tixfi-inu. Azzuɣ ti kulci. Qa ixef-inu yesserreḥ, ad mseḥ kappa, ana kappa ɛad. Ad ssiwreɣ, ad ḍebbax umuntif-inu. Ad geɣ sketchat, ad geɣ masqa, ad geɣ licharat. Ruḥ ad xedmeɣ, ad ḍebbax ṣṣeḥ. Ad ɛiceɣ. Walakin la, acu azzuɣ mani ɛiceɣ tamezgaru, ɛad ɣef kka rxemt. Acu xedmeɣ d afeǧǧaḥ. Je suis d afeǧǧaḥ. Nec d afeǧǧaḥ. Amya. Cu azzuɣ wa xedmeɣ deg lbiru, neɣ computer, computer mellex. Iwa daki di lḥayat-ines tekmer. PC mellex, wallahu akbar ɛla lḥeqq. Tamam? Kulci, kulci da, kulci da. Cu azzuɣ walu. Acu azzuɣ tammaḍt-inu, Allah ma tekkes lḥeqq-inu ssa. Ad awiɣ aplay mani ma xseɣ. Ad awiɣ akarabunita mani ma xseɣ. Ad awiɣ amsaman mani ma xseɣ. Ad awiɣ mani ma xseɣ gi ddunya. Ur da yesbeddil. Cu ɣak belḥeqq yesbeddel. Acu ka ddir hna, acu ka ddir hna nta. وهيدا غتسمعها من الريف، من هنا الفوق. راه هادو إيموحنديون ويهضروا معاكم بهذه الطريقة هذا. اش كدير انت هنا؟ انا كنسكن هنا وكنعيش هنا. ما عنديش بلاصة أخرى في هاد الدنيا من غير هاد البلاصة هادي. شوف فيها مزيان. هنا ترعرعت، ترعرعت هنا وأحييت هنا وذكرياتي هنا وتاريخ هنا وكلشي هنا، كلشي هنا. وكلشي وين أوروبا، كش ما يزدغ ذا. كلشي يزدغ ذا، كلشي يزدغ ذا، كلشي. تمام؟ تقدم ديت مكانين. تولي مكانا، الجبولة ثينا، وقد عارف. تقدم ديت نسنس، كلشي الناظري فيا. تنديت الناس، كلشي. هذا والو. أما ثم مشروكة، يكشح ربي العالمين، تجس، هو داك النهار تجس، حاولني. ما نعيش قال هو حال الزج. وني جا الأساس. الصلاة، الصلاة، الصلاة كابي. أبريت نيت قلقي مزيدة، نيت مزيدة، الشعيرة. ومن يعظم شعائر الله فذلك من تقوى القلوب. ولكن الصلاة الحقيقية هي تقيم ذاك يخفينك، تستور ذاك يخفينك، تكشد الوقت يخفينك، تصمت يخفينك. ذا رسول من أنفسكم. لا مزقالو. رسول من أنفسكم. عاد وسناي. Donc، أك يخفينك باش تفهم. نشقى من يزو. نشقى تمبرغاكم من دايم رب العالمين. في سبيل الله. تمام؟ شنو قضاء الطب ما في النقا كتحشى شي جن. دراري الجمهورية، قاهم يجواوال. كس المصطلح ندي تيري مليح. كس المصطلح ندي الجمهورية، قو غاس بالمعنى. قال الجمهورية قلت الاستعمار، صاحبي. شنو هو الجمهورية؟ شنو ثمواتنا؟ خصها يحكم، هذا يحكم. شي اتساع واسع، شي الحرية ينو. شي يقص في الجحثينو. ما خصني بو التكنولوجيا سيدي، ما خصنيش. ما خصنيش. التكنولوجيا دي تساكا نيش أشرف، أشرف، بانشو، أخم دي تساكا التكنولوجيا، ما تزرنق الحياة نكو. كش القيمة الدراري يا صاحبي، كش. ميا لهم شقاق، شقاق الجبل السوارق. يا ذي بالشق. مش السنة كيشين الجبل هو. شقا الجبل ينو قاد كتامة. وين قاعد غاد كتامة، وين قاعد الثورة نشي كتامة. قال لا تقرب بيا. أما كتامة نلحق. مافيا. وقلت روح تقصى بابلو اسكوبار، يمدو دوكارين من هنا. لكن يدير فيه، يمدو دوكارين ونش. نوفل، شوف، شوف، بغينا جوا نوفل. يا شريك بابلو اسكوبار. إيه، تقال نشن دراري يقول الحسيمة دار تيست. أو نتصاف وتكبو مونتي في خفينك. باش تاخذ المغرب. هذا خطاني من المعتقلين المنفيين. شنو زبون المنفيين؟ يكفى غير المعتقلين. فعلى الأقل كنا ودك مونتي فن. سيور الصور سبحان. المهم، سعدد ميساج سلفن. إلي ساكن مهرة تجمي جنها. مراد قندار قوار بيجنها كي باريو. ثواري تامن راه دروخ. كمرة مخسع بيسنفو. وتكتبوا المشاكل. وتشوفوا الشغل الآخرين. نخدم بلان تمزيارو الفن. نخدم الفن. زي الفن، أخذ القوة. أول. القوة الأول. نعطي القوة، سي بولا نواجه. شنو زين؟ واش Urupa, ɛawed ma necni ɣas. Ṣaḥ wallah. Ṣaḥ tessiwel amyawa. ولا إله إلا الله. Ad geɣ rkaɛ, teɛjeb-i ad geɣ rkaɛ. Teɛjeb-i masqa, nin tfeǧǧaḥt. يا سميت منايا، منايا. قيم 1100، 1900، 1900، 1999. ياك، 200، لازم نحسب هيد الكغامي. 200000 واحد، كزاك 6000. شحال من ذاك الحسيمة، فهمت؟ بزاف. نسقى السكوت نو جوت تيكوزي، كم تيراقنكم. السكوت نو الاحتياط. نزا، ما يسوسي، ذا بوكي، ديني وذا نسين شي.